Lub no Hmoob Yaj Xauj kuv yuav tuaj pais khwb leeb na yom, ua kom ntau leeb deg na zaum no. Vim peb no neeg hauv ne yom. Nqis kiag los mus li no na yom. Mus saib seb peb ho tua zoo li cas na yom. Tam sim no nqis kiag los mus ntawm hoob xim kiag ntawd na. Ntawm lub xim uas xim mov ntawd na yom. Tam sim no muaj neeg nqis nrog peb lawm thiab zaum no laib khiv lauj. Nej sim saib na, tam sim no kuv nqis kiag los no lawm. Npaj siab saib tau kawg phom tso tam sim no. Los mus saib rau sab tom no lawm yom. Ua, muaj tus neeg nyob sab pem ua. Tsuag sab tom no lawm yom. Thaum kuv rab rub no xyuas rau sab, ua, pem no, npawg, ua, tsis tuag, npawg, ua, daws lawm. Tsov tom no muaj plhus mas kuv xaim tuag kiag ntawd sab. Daws lawm, pab ya tso na, tam sim no txaus ntshai kawg na. Pab ya tau lawm tsis hais tsis ntau, mus khaws khoom tso. Ua, kav tsov tsis muab khaws ne, pab laib no. Muaj plhus hnav xab liv thiab hnav tsho me xwb ne, npliag ua caum mos xwb tiag. Ui, neeg, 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 ui, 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 daws lawm. Tsis yog, mov tij yom. Tam sim no los mus rau sab ntawm no seb yuav npua muaj neeg ua. Tam sim no ntawm hoob xim tsis muaj neeg lawm. Mus rau sab tim phiv tso ua. No, mus rau sab tim phiv na peb na. Ua, no los ntshe ntawm phiv no yom. Ua, muaj ib lub cav caij kiag lub cav ncaj qha no tod. Khaws khoom tso, mas tiag tiag lawm, peb cov no xwm fawm lub xwb ho. Nrov le rau tom no lawm na, tsis tau ntshai leej twg kiag na. Ua, los pawj lub koom no tso yom. Kuaib kab ntawd. Rub loo npawg, yuav tuag kiag ntawd. Muaj plhus ntau los cawv peb tej no lawm ces tuag xwb hab yam. Paub tab los tsis tau na. No mus caij tsheb tso. Ua, caij tsheb tso, muaj neeg nyob nrad lawm, sib tua nrad lawm, mus lawm. Zaum no tsis tau khiav tiag, kwv tsav tsheb cawv. Vim los sab tom no ntej tso yom. Muaj ib tug neeg nyob pem sub kuv saib no mus nrau tso. Ui, ui, raug tua dhau ntej los yom. Tuag ntej thiab, khuv xim kawg lawm. Qaij loo rau nram no ntej tso yom. Ui, ciab kiag ob leeg no, ui, xyuas kiag, ui, tsis tuag. Ui, tsis tuag, tsis tuag, ui. Tus no muaj ceem xwb los. Ai ya. Kuj zoo kawg tus phooj ywg los pab tau kuv thiab yom. No ces rov qab suab rov qab nrov tuaj lauj. Zaum no los mus hauv tsev pab ya tso yom. Phwj muab ib qho ya rau kuv, pab ya tso pab laib. Zaum no pab ya tag lawm ces mus. Tam sim no mus caij tsheb tso yom. Ua, kuv lub tsheb, kuv lub luv cav, caij kiag tso zaum no, xub toj, caij kiag los mus rau sab pem no lawm na yom. Mus xub ntawm no na yom. Tsis paub saum yeej tsis yeej mus no, toj kiag, tsis raug. Tsam tawv cas tsis tau hauj lwm lauj. Los pab kuv seb, zoo siab kawg lawm zaum no. Pab kiag tau kuv ntawd. Ai ya, ai ya, tuag lawm kuv. Xyov lauj, thawj pwg nrad pab lawv kuv ciaj lawm. Zaum no rov qab nqis kiag hauv kuv lub xub xwb yom. Nqis kiag hauv kuv lub xub hauv xwb no, tsis tau ntshai txog li na. Zaum no nqis kiag xwb ua cas peb niag nrov hauv ya. Ua neeg coob tas tas li os ntuj. Ntawd li. Tsis tau ntshai li, khaws phom rau mam tua xwb ntag, tsis tau ntshai li, dleb kiag rab rub lawm tsis tau ntshai. Piu ploj. Kuj xa tuag kiag lawm ntag sav, tsis paub yog peb yog no hais lawv kws laus xwb ho. Rub kiag tau pem seb, yog rau peb cav laib khiu lawm thiab laib. Ua ib tso tau noj tso ntshaw ib luaj. Yog rov qab daus dua lawm, zaum no ces ntshe puas muaj pes xees lawm ntag. Tua kiag lawm saib cov phaj tua, saib cov phaj tua zoo cas yom. Ub, xa has hnav tiag tiag lawm tam sim no. Rab lub xoo ib kawg yom. Ua yog daus lawm. Xab lawm, ua laib khiu pem lawm, peb khiu yom. Ua tus no kuj xa has ntawm no. Ua yog nyav tas mus tij pem lawm yom. Xuaim xuaim xuaim. Tam sim no rov qab yug dua tshiab na yom, yug hoj thib plaub lawm puas yog ne? Hoj thib plaub yom. Laib tsib khiu na yom. Zaum no los xub seb puas yuav yeej li cas ne yom. Nqis los kiag mus rau tsev siab tshaj plaws ntawm no na yom. Tam sim no ces txaus txhawj kawg. Los mus txog kiag rau no, zaum no tso xiam xwb na, laij lub dhau lawm. Zoo loos ntag na yom. Coob tas tas. Xab tso, xab tso, xab tso, xab tso. Tuag li, tuag li. Caij tsheb, caij tsheb, caij tsheb. Tsov tom no. Zoo loos seb, ces tsis chim. Pab no tod mus xyuas kom tuag zog, kav tsoob no tua txaus ntshai dhau. Thov ntshav me ntsis zog seb yom. Txaus ntshai tas tas. Kuv lub cav yog kub hnyiab li a. Ua koj yog lawm kwv, koj tsis tua kuv ntag. Tsuag tsuag, thaum leb ya lawm ces koj tsis npaj nraum nraud xwb. Tsuag tsuag, los los los, kuv thauj koj los, kuv thauj koj. Zaum no ces wb ces nrov li. Tsuag los, tseem nplaum raws kuv nqis tua los mas, ob kas no. Zaum no lem loo sab tom no los. Tsuag los, ua yus. Raug tsawg tsawg xwb es. Tam sim tuag tag ntuj, tsis laib khiv lauj. Ib vuas txawb nkaus khawv khoom rau ntag mam li mus ntag, tsis tau ntshai txog li ntag. Hais tas tas wb os. Koj tsis nrog kuv caij tsheb los? Yog mas caij yus xwb lauj. Caij tsheb tso, yus tsheb pab tau yus ciaj ntau zaus ho. Tus yees los lawm, voos dawb paug xwb. Tsis caij los? Tsis caij ces cuj li xwb ntag. Ua, kas yab nrad, xyuas hauj lwm xwb ntag. Tawg txuas, es ua tawg txuas, tawg txuas, ui, tsis muaj neeg nyob cov ne, ua tuag tas lauj. Vim loo sab tom no seb puas muaj neeg zog. Ui, tus kas ntawd, tus kas ntawd, tus kas ntawd, ui, tseem nrau tsev. No, ua yog tawm plaws, ua yog tshuab loo. No rho phom los tua tso, ua yog txaus ntshai tas rau sab pem no, yog ib vuas txawb nkaus, tsis tau ntshai pab ncas tso. Kuv lub tsheb voos kuas lauj. Caij tsheb tso mam peb. Tus yawg no rau pem ntag. Nrawm tas tas los lawm, ua yog cas tsis tuaj nram qab ntuj. Ua yog yeej lauj, ua yog yeej lauj, thib ib lauj. lauj no. Yeej kiag mus li no na, no kuv leeb nce kiag tam sim no lawm, nej pom nce, nce 70 na, hais tias neeg keej os. Thib ib kiag ntag. Ntev ntev os, thib ib, thib no los peb kuj mus tua yeej peb npuaj kiag 24, ob khwv leej dees lawm. Sawv daws ho pab npuaj tes rau kuv thiab yom. Thib no kuv lais thib ob thiab kheej dees kiag lawm, zoo siab tshaj plaws. Leej twg los saib txhua sij hawm kawg los pab nias tiv tas thiab na, ua tsaug ntau na.